Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat Balai Bangji? Alhamdulillah. Aneh hadir lagi nih. Aneh Bang Munir hadir lagi di mana? Di channel kesayangan kita, Balai Bangji. Jangan lupa subscribe. Oke, Abang Empok, hari ini kita kulik kata seperti biasa. Apa itu kita kulik kata? Kali aja dari kata yang kita kulik ini ada yang masuk di hati, bisa merubah kehidupan kita lebih baik lagi. Oke, kita kulik kata berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam buat sobat Balai Bangji semua. Semoga sehat semuanya ya. Bang, ganteng banget nih hari, padahal udah jam 2 malam. Iya, kalau bulan puasa itu gantengnya malam lah kan. Ya, kita mencari hikmah malam 1000 bulan, jangan lupa. Semoga kita semua nungguin malam itu ya. Semoga Allah memberikan kepada semuanya ya, terutama sahabat Balai Bangji. Insya Allah amin ya. Jangan lupa subscribe dulu di bawah tuh ya. Bang, gimana kabarnya? Sehat? Terus gimana Bang? Mau ngomongin apa? Mau ngomongin KT apa nih Bang? Oke, ini ada pesanan KT nih. Hah? Pesanan KT. Kata ini begitu famous saat ini ya. Udah gitu di media apa? Media resmi, media sosial, koran, TV, segala macam semua nyiarin itu. Nih lu tau nggak? Kita keluar rumah ngeliat orang. Ingat juga kata itu, ngeliat orang pakai apa? Pakai masker. Apalagi kalau bukan kata virus, ya. Virus, ya, virus. Oke, ya kita bahas juga deh, ya. Kita bahas. Ya namanya pesanan sobat Bangji, kudu dibacain dong, ya. Menurut Bang Munir di Balai Bangji itu apa tuh, ya? Coba kita lihat, ya. Yuk, sama-sama. Bang Munir di Balai Bangji ini selalu pakai kamusnya KBB ya, resmi. Jadi ada dua KT di sini. Ada dua arti virus ini. Pertama yaitu mikroorganisme yang tidak dapat dilihat dengan mikroskop biasa. Jadi saking kecilnya, keremik-keremik dia, ha? Mikroskop biasa hanya dapat dilihat dengan menggunakan mikroskop elektron. Dan dia juga ini penyebab dan penular penyakit. Dia penyebabnya, dia nularin sendiri, dia kagak minta bantuan yang lain ya. Asal ada pengantarnya apa? Orang bersin ya, macam-macam lah tuh ya, nempel di tempat itu pengantarnya, tapi dia penyebabnya ya. Yang kedua adalah program ilegal yang dimasukkan ke dalam sistem komputer melalui jaringan atau disket sehingga penyebaran dapat merusak program yang ada. Ini bicara komputer nih kalau ngomong virus, dua penyakit kami komputer ya. Ini komputer ada virusnya nih, ah itu dia. Jadi orang jahat banget ya, dia bikin virus, dia sebarin, dia jual antinya ya. Yuk. Nah sekarang virus itu emang lagi trending lah ya, trending lah kalau bahasa itu ya, trending. Di mana-mana 200 negara udah terkena virus yang namanya corona, termasuk Indonesia. Indonesia PSBB itu jalur tengah lah ya, lockdown enggak, tapi orang dibatasin jaraknya. Biar apa? Usaha tetap jalan ya. Yang mikro ini bisa tetap jalan. Yang makro udah agak berat. Ya, ada yang ngerasain sendiri deh seperti apa ya kondisinya. Nah, sekarang masalah virus ya, penanganan udah dijalanin, kadang-kadang ya masih ada perbaikan-perbaikan lah, mudah-mudahan kita turun terus. Sekarang udah 13.000 apa 14.000 ya, semoga aja ke depan insya Allah nggak ada. Puasa biar bisa salaman coy, biar bisa salaman kita. Hah? Jangan sampai puasa di rumah aja nih, sholat id di rumah ya, sholat id di rumah gimana coba, nggak kemana-mana, biasa kayak nganter rantang, pakai rantang isinya dodol. Oke, kita coba cari hikmah dari kata virus ini ya. Yang nanya virus di KBBI itu ada dua ya, virus yang kecil, yang ke orang ya, penyebab penyakitnya. Kedua ke komputer. Yang diciptain sama orang disebarin lewat jaringan. Tapi sambil nyantai-nyantai gitu ya di balai Bang Ji, sambil mikir KT virus itu, ternyata ada virus yang abadi, bukan abadi ya, abadi lah, dari dulu ada sampai sekarang, mungkin sampai nanti akhir kiamat ada yang namanya virus yang keluar dari mulut orang sama kelakuan orang ya. Dia mempengaruhi, tapi pengaruhnya ini ada dua nih, ada pengaruh positif, ada pengaruh negatif. Contohnya, ini lagi duduk di depan ya, ada tetangga naik sepeda dia. Nah, naik sepeda dikata virus ngajakin naik sepeda, itu virus positif. Tapi kita ngeri sama virus negatif nih ya, yang keluar dari baik tontonan, perilaku orang atau omongan orang ya, itu dia. Ada juga yang nyeret-nyeret ke negatif. Contohnya ya paling parah itu sekarang tuh narkoba ya, narkoba. Orang dipengaruhin ya, divirusin sampai dia terjangkit nih namanya kecanduan. Kesian kalau orang udah kecanduan itu, udah susah miskin lagi, dia kerja keras punya penghasilan tapi ujung-ujungnya kantor polisi ya. Kalau sampai kantor polisi dia sempat tobat itu nggak apa-apa ya, mungkin Tuhan masih sayang, dikasih sel, dikasih apa namanya kesembuhan ya. Tapi ada orang yang udah lagi sakit-sakitnya, lagi nyandu-nyandunya, udah miskin, kalau menyusahin orang banyak, dia meninggal. Laknatullah itu ya. Semoga kita terjaga dari virus yang satu ini juga ya. Selain virus yang bisa pakai masker dicegah, jaga jarak ya, kita terlindungi dari virus yang udah lama ada ini ya. Lebih abadi, lebih apa namanya, lebih panjang prosesnya. Jadi kita jaga kita, diri kita, keluarga kita, anak-anak kita dari pengaruh yang satu itu ya. Semoga ini manfaat. Di Balai Bang Ji, Bang Munir unjuk pamit. Kita tunggu kata selanjutnya di video berikutnya. Nyok, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita pakai cara ini, kira-kira suaranya masih bagus apa enggak? Lebih leluasa sebetulnya. Lebih leluasa sebetulnya, lebih luas. Tapi suaranya gimana? Bagus nggak? Bagus nggak nih suaranya? Coba kita cek. Tes sekali edit bisa langsung jadi. Cek dulu soundnya sebelum mulai. Cek sound dulu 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 sebelum mulai.